sahimil amin. Juga untuk keluarga kita yang sekarang sedang sakit, semoga Allah mengangkatkan penyakitnya, diberikan kesembuhan yang sempurna, diberikan kesabaran, dan diberikan yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat bulan Ramadan ini, berkat Rasulullah, mari kita bacakan Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Arkanus shaumi isnani. Rukun puasa itu ada dua. Ar-ruknul awal an-niyatu sawa'un akana fardan am naflan. Wajib niat apakah itu fardu atau sunnah. Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu dengan niat. Wa tajibun niyatu likulli yaumin, dan wajib niat itu setiap hari. Cuma nanti ada perbedaan al-farqu baina niyati shaumil fardi wa niyati shaumin nafil. Perbedaan niat puasa fardu dan niat puasa sunnah. Puasa fardu itu kan Ramadan atau puasa yang dinazarkan. Kalau aku kena rumahku terjual, aku anak puasa sehari, nah itu wajib berniat juga. Nah niat fardu ini yadkhulu waqtuha min ghurubi syamsi ila tulu'il fajri fayajibun tabyid, dan batas waktunya, masuk waktu berniat untuk puasa wajib, karena yang kita hadapi ini adalah Ramadan sekarang. Masuk waktunya mulai tenggelam matahari. Dengan kata lain mulai maghrib. Pian hendak berniat isuk nih, isuk kan kita nak puasa. Nah kena maghrib, kena untuk niat puasanya maghrib sudah masuk itu niatnya ya. Jadi isuk misalnya kita hendak puasa, ini maghrib sudah, hanya berbuka, maghrib sudah masuk itu waktu berniatnya. Biasa sampai tarawih itu kan biasa diajak kita niat, karena waktunya sampai timbul fajar. Sampai timbul fajar, maka wajib memalamkan niat itu. Wajib dimalamakan niat. Kalau boleh kada dimalamakan. Nah, tasbih waktu maksud memalamkannya itu mulai maghrib sampai waktu fajar. Nah itu tabyid namanya, mentabyid. Kemudian niat puasa sunat yaduk waktu min ghurubi syams, masuk waktunya mulai tenggelam matahari dan terus berlanjut sampai zawal. Ya, sampai zawal, terus berlanjut sampai zawal, kada wajib memalamkan. Nah yang dimaksud memalamkan itu antara maghrib sampai isya. Kalau puasa wajib berniatnya mulai maghrib sampai isya tadi, mulai maghrib sampai fajar, sampai azan, kayak itulah, minta maaf tadi sampai isya, mulai sampai azan subuh. Jadi mentabyid, memalamkan niat tadi yang wajib nih, puasa wajib apakah Ramadan atau puasa membayar kifarat, atau puasa mengqadha puasa Ramadan, atau puasa nazar. Maka untuk yang wajib niatnya mulai maghrib sampai subuh, sampai azan subuh. Nah kalau kelewatan pas azan subuh hanya hendak berniat kada kawai.
Jadi neng apa puasanya aja kada sah juga. Jadi buka aja kada aja. Tapi nya wajib berpuasa, cuma puasanya karena setelah Ramadan dikodok. Umak beratnya pang ikam juga nyamannya antara maghrib sampai subuh waktunya berniat tuh. Iya kada mau berniat juga. Kan kelewatan atau pelupa, dasar pelupa benar. Waktunya kan panjang. Dan orang berniat kada beristilah pang kalau duduk beristilah asal berniat sengaja aku berpuasa esok hari menunaikan fardu bulan Ramadan karena Allah Ta'ala di dalam hati kayak itu, masa kayak itu aja kada kawa waktunya sing panjangan. Ini untuk yang wajib, makanya risikonya kalau kada niat maka wajib tetap imsak, artinya tetap wajib menjaga jangan makan karena dia memang mampu. Tapi cederanya karena syarat niat kada dipenuhi. Jadi apa jar? Wajib diqadha. Tapi nya tetap, kenapa nya tetap disuruh berpuasa? Karena teledor di niat tadi. Tetap wajib imsak, kada boleh buka. Apa juga gunanya kalau inya mati? Kada ada batagihan lagi Tuhan, artinya kada ada hutangnya lagi dengan Tuhan, karenanya tegawe aja, persyaratannya aja kada dipenuhi. Sama nang kayak orang garing di rumah sakit. Orang garing di rumah sakit kada kawaba apa-apa lagi, persyaratan untuk sembahyang kada ada. Artinya orang sembahyang itu kan harus suci. Ini kan orang di rumah sakit kan minta maaf bersambung apa ulung selalu kada ingat apa itu ngarannya tuh kalau orang bakamih ada apa. Nah itu pokoknya tuh yang itu baano kalau dibutuhnya itu kamihnya tuh kan berhubungan dengan najis itu kan. Kalau orang sembahyang dalam keadaan kayak itu mana sah, cuma karena kewajiban inya sembahyang aja dulu sembahyang 10 harinya nang kayak itu 10 hari juga wajib sembahyang. Sembahyang kan kada boleh ditinggalkan selama akal masih ada. Kalau pangpian kayaknya pina alim datang di situ memadai orang kesahnya nih, tenang aja Allah Ta'ala maha pengampun. Ikan biarkan sembahyang Allah Ta'ala paham aja, Allah Ta'ala kada memaksa. Pandiran tempeleng kan itu pandiran pina hebat, tapi itu qaulul fahash. Pandiran kada bagus. Pinanya baik jar Allah Ta'ala maha pengasih. Lihat dulu ini aturan dari agama kita, sembahyang kada boleh ditinggalkan. Kalau hendak coba pandir yang selai ikamlah Allah Ta'ala maha pengasih, aja ikam sembahyang jangan ditinggalkan. Jangan tinggalkan, kada jopang dipaksa. Pokoknya asal nang kayak apa aja, yang penting asal ikam ciri ikam sembahyang kada boleh ditinggalkan tuh. Mudah-mudahan berkat ini ikam sehat. Ikam berjanji ikam sembahyang ini berjanji karena amun sudah sembuh ikam ulangi sembahyang ini. Makanya tidak dikodok sembahyang orang itu, yang orang sembahyang tapi kada memenuhi persyaratan. Itu bukan kodok ngarannya, itu i'adah, mengulang walaupun modelnya sama dengan kodokan. Kalau i'adah ini orang yang memang terjepit hendak sembahyang aja, cuma persyaratan kada dipenuhi. Kalau kodokan ini satu karena teledor, salah tuh sudah berdosa ngarannya. Yang kedua di luar kemampuannya, tak kodok juga. Misalnya orang ini masuk sudah sembahyang subuh nih kayak ini ini kan masih ada nih waktu subuh, astu matai lagi jar 5 menit dulu jar memadar, pas terbangun jam 7 keluar. Kalau itu berdosa tuh. Ada juga yang terguring mulai jam 3 guring tuh, guring terbangun jam 7. Itu di luar kemampuannya, kodoan juga. Adapun yang tadi itu i'adah ngarannya, i'adah. Artinya inya menggawi sembahyang kada memenuhi persyaratan. Ada ini juga inya puasa tapi kada memenuhi rukunnya yang mesti ada di dalam puasa. Apa itu? Niat. Inya kada berniat.
niat jua tapi sudah batas waktunya keluar. Nah kawa ada batas waktunya mentabyid niat. Nah jadi untuk yang wajib kalau lewat waktu fajar maka niatnya sudah kada lagi kada sah lagi, karena waktu batasnya yang ditabyid itu lewat sudah waktu fajar. Adapun puasa sunat berlanjut sampai zawal, kada wajib mentabyid. Misalnya hendak puasa sunat Senin, kada ingat berniat, boleh berniat dibesokan paginya, pokoknya sebelum tenggelam sebelum tergelincir matahari. Tergelincir itu kan pas di atas ubun-ubun ke barat sedikit tergelincir ngarannya zawal, bahasa Indonesianya tergelincir. Matahari berada di titik kulminasi di meridian fasnya pas di atas ubun-ubun. Nah bergeser sedikit, nah itu ngarannya zawal. Nah ketika zawal sebelum zuhur orang boleh puasa sunat. Misalnya pian hari Senin bangun belum makan lagi, jam 7 belum makan, jam 8 belum makan, hendak puasa, boleh puasa itu asal jangan tergelincir matahari. Sudah tengah hari belum makan apa-apa lagi, aku anak berpuasa sunat, itu kok anu banar tuh, walau berjarang kelewatan banar, sudah kelewatan panjang banar waktunya. Nah sama yang wajib tadi diberi waktu kita antara maghrib sampai subuh, nyaman aja kan berniat. Habis tarawih pulang dibawai pulang berniat bersama, itu di Indonesia tuh dibawai kalau berniat bersama. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahr Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nah itu kemudian yajibut ta'yin ka ramadana au kafaratin au nadarin au qada'in. Wajib menjemput ngaran puasa wajibnya, seperti sengajaku berpuasa esok hari, ya puasa fardu Ramadan, puasa wajib kifarat, puasa nazar, puasa mengqadha Ramadan. Nah itu wajib disambat dalam niat. Adapun puasa sunat kada wajib disebut sengajaku berpuasa esok hari karena Allah Ta'ala, sudah kada wajib sengajaku berpuasa hari Senin esok hari, kada wajib nyambat harinya kecuali muwaqqatan yang ada waktunya. Itu karena berbeda, sengajaku berpuasa sunnah Arafah karena waktunya tertentu. Nah itu pun pendapat yang kuat. Adapun pendapat doib, ada juga memadahkan sembahyang puasa Arafah pun biar kada berniat menyebut Arafahnya kada apa-apa juga. Artinya nangka ini andai kada tidak disebut nama jenis puasa sunnahnya kada apa-apa juga, cuma alangkah baiknya disambat sengajaku berpuasa sunat Senin esok hari karena Allah Ta'ala, nyambat Senin aja kada mau. Tapi karena ini fikih, artinya siapa tahu orang kada tersambat ngarana harinya kada apa-apa. Nah tetapi untuk puasa fardu wajib menyebut fardunya. Yajuzul jam'u baina shaumi naflaini fa aktsara bi niyatin wahidah. Boleh menggabung dua puasa sunat atau lebih dengan niat yang satu. Sengajaku berpuasa Kamis dan puasa nisfu Sya'ban karena Allah Ta'ala. Pas hari Kamisnya nisfu Sya'ban misalnya, bergabung dua, ya kada apa-apa. Nah itu boleh digabung. Kemudian rukun yang kedua, ar-ruknus tsani tarkul mufattiri dzakiran mukhtaran ghaira jahilin ma'zurun
fala yabtulu shaumu idza aftara nasiyan aw mukrahan aw kana jahilan ma'dzuran bijahlihi. Nah, rukun yang kedua adalah meninggalkan yang membatalkan dalam keadaan ingat, terus sengaja dan tidak bodoh dengan masalah yang dia juga di luar kemampuannya. Jadi sengaja. Kalau orang berbuka lupa, kada ingat, kada batal. Borokok nah, borokok jar kada makan, tapi itu minum hitungannya, menaguk, ada banyunya, batal borokok itu. Kalau borokok batal. Atau makan nasi makan nasi sampai setengah panci biasanya sih makan, kada ingat sih den, amung kada ingat kada apa-apa. Nya ada aja orang yang kada ingat tuh, dasar kada ingat sampai kanyang rezeki. Kejadian ini pernah ditanyakan kepada Rasulullah di zaman Nabi. Ada salah seorang sahabat waktu itu pertama kejadian itu, salah seorang sahabat makan di siang Ramadan, inya puasa, kada ingat. Batakun dengan sahabat yang lain, kiapa nih jar, batal kah kada? Hadang dulu jar, ujar sahabat, kita datangi Nabi yuk. Didatangi Nabi, nih kiapa ya Rasulullah? Sidin kada ingat makan, sidin kada ingat makan, tapi kada ingat nang kiapa ini, batal kah? Kada ya Rasul, ujar Rasulullah, kada batal. Adapun ikam makan itu rezeki dari Allah Ta'ala, sudah. Kalau misalnya makan sudah paharatan makan sepiring sudah tuntung, sepiring setengah, sisa seperempat lagi anunya makan, datang cucunya, kai pian puasa kah hari ini? Puasa cuy. Kenapa pian makan? Astagfirullah, makan. Nah langsung tuh di stop, langsung baku kumur, selesai. Nah itu kai yang seikong, itu kai yang sadar. Ada kai yang waluh bajarang, kai pian puasa kah? Astagfirullah, jah puasa. Tapi kenapa pian makan? Anu cuy ini dua suapan lagi alang-alang. Nah alang-alangnya itu yang mulah batal. Atau orang suami istri bisa juga kada ingat. Itu di fikih lah, pembahasan fikih. Kumpul suami istri, hanya ingat bininya, astagfirullah, ujar lakinya, kasih kita, selesai mandi wajibnya berdua, selesai tetap lanjutkan puasanya. Jangan kada ingat. Kalau ingat aja astagfirullah, kayak apa kita nih puasa, ujar lakinya, kayak apa ujar lakinya, alang-alang jar. Nah alang-alangnya itu batal. Dan wajib kifarat tuh, bayar kifarat, bukan hanya bayar puasa, bayar kifarat, memberi makan 60 fakir miskin. Siapa yang wajib membayar? Atau puasa 2 bulan berturut-turut, yang laki yang wajib. Tiwas, kayak kada ada waktu aja lagi. Inya kada ingat, bukan kada ada waktu, inya kada ingat. Kada ingat. Ya, terus mana itu? Sunanus shaum. Sunat-sunat puasa, ta'jilul fitr idza tayaqqana al-ghurub bi khilafi ma idza syakka fa yajibu alaihi ay ya'mala bil ihtiyati wa yuakhiral fitr. Disunatkan takjil, makanya orang wah ini manuakan takjil jalah, padahal berbuka puasa nya takjil. Amun buan kita bahari-bahari bingung apa itu takjil. Oh sekalinya
segera berbuka takjil, berbuka puasa takjil. Nah itu takjil itu kan artinya menyegerakan, lalu dianuakan diistilahkan takjil jar. Pada aja buka puasa selesai kada bingung orang awam. Tahun 80-an adalah pian pernah mendengar takjil di tahun 80? Kada ada pernah tahun 80, kada pernah takjil, kada ada. Bohinian mana? Kada jopong menyalahkan. Cuma istilahnya tuh kada sudah dianuakan permasalahan itu kada ada. Sudah tahun 80-an kada ada. Ini kan istilah ini kan rame macam-macam. Istilah takjil, istilah itu, tapi pelit kada mau membukakan orang. Yang penting biar kada tahu istilahnya, yang penting duit banyak, bukakan orang dapat pahala. Dan siapa yang membukakan orang itu, seberapa orang yang datang dibukakan, saya itu juga pahalanya. Bayangkan, amu hendak dapat pahala puasa ini nyaman banar, orang berduit tuh nyaman banar. Dihadirakan orang ke rumah kita, atau anjur makanan ke masjid, seberapa pahala orang yang berpuasa tuh saya itu juga kita dapat 100 orang kita dapat pahala puasa hari itu. Kada gampangan orang sugih itu nyaman banget jadi orang sugih. Ente sayang kada dilarang juga pang duit tuh diputar ke sana kemari. Ikam hendak ke Jerman, ke Paris lawan Acil Prancis tuh ke sana, tulah ke Paris. Habis-habiskan duit kada apa-apa, itu kan orang bersenang-senang. Hendak ke Bali main ski kan, melihati bule berjamur di pinggir pantai, kajung butuh bubuhannya ke sana ke Bali. Dosa lah, dosa melihati itu. Amun berzina sudahnya dosa banar. Ulun nyambat kajung butuh pian repot banar. Maksud ulun tuh supaya jangan menggawe. Artinya nih aku menyambat butuh kajung aja tuh kada baik kalau didengar. Maksud ulun tuh jangan digawe prakteknya, sebab sial, bujur tuh sial, sumpah sial. Kalau pang kada percaya, wajib pian percaya. Sama tuh orang menggawi, makanya peraya daripada banyak duit tapi maksiat juga hasilnya. Jangan sarik lah, tapi berdiaman aja lah. Jangan sarik bubuhan yang nih, minta maaf benar. Gawiannya dua, tinggalkan gawian itu atau ampih begawi di kantor tuh. Yang di bagian ulun dengar pang dari kawal-kawal yang tulung ketahu juga ujar nang kayu tuh yang begawi di kantor, yang di tempat-tempat basah, proyek orang tuh kada diunjuknya, amun inya kada dibari duit. Padahal sudah digaji kalau tuh. Nah, kalau bisa ampih di situ atau ampih gawian nang kayak itu. Gawi ampun ikam kalau orang nak sudah aku lillahi ta'ala aja menggawi ini tuh, aku sudah ada gaji, kada mau aku makan ini. Kenapa yuk? Duit itu biasanya kada kemana-mana. Dosanya tertinggal, dosa tertinggal, mengambil duit orang dengan secara kada benar, kemudian duitnya itu digunakan lagi gawian dosa. Kemana menggawinya? Biasanya ke Jakarta pang tuh, biasanya atau ke tempat maksiat. Minimal ini kan Ramadan nih tampulu, mudahan kita mau mengendalikan hawa nafsu kita, ngalih pang meninggalkan itu amun sudah jadi kebiasaan. Mau ngalihnya jar hidup mun kayak itu ya daripada berduit jadi sial juga. Kemana gawiannya? Ke Jakarta, kemana-mana jar. Ada jar di Gelodok kah tuh, di manakah tuh yang ulun dibawai orang, anu guru jar kita melihat yo di situ yo. Ujaku melihat aja pang, inya tahu aja melihat aja ujar. Ulun jawab ulun mau benar melihat. Cuma kalau ulun pas masuk situ tank mati di dalam situ, habis ulun dibadakan orang bahwa ulun ulun menjaga juga ngaran baik. Iyalah, nah sudah ini pas jamnya jam 12 malam nih pas iya-iyanya nih mulai bertelanjangan buahnya situ. Waduh. Kesituan tuh duit mana? Duit yang kada baik juga. Apalagi diberi makan dengan anak bini, maginnya untung lah itu. Makanya ampihi gawian itu.
ampihi atau baampih begawi situ sebagai wujud kita bahwa bujur-bujur hendak menuju Allah Subhanahu wa taala. Umajar ini beliau ini menyuruh kita orang susah. Siapa menyuruh ikam susah? Justru kita menyuruh ikam supaya jangan susah. Itu kan mulai hidup susah, duit banyak tapi yang kada baik. Makanya turuti Haji Mael tuh, nyaman, beisi perusahaan seorang, beisi apa itu pom bensin di sana di sini banyak duitnya, nyaman. Nah kayak itu daripada kada dilarang kita menyuruh jadi orang sugih, jadi pemborong kah, jangan culas. Paham kalau sudah dangari bujur-bujur itu orang tua bebandir, kita orang tua sudah dangari dan itu nyata. Nyata, pantas saja guru tuh kada tapi berduit. Siapa bilang kada berduit kita? Berduit banar. Mana buktinya? Bini kita banyak. Bini banyak, ente banyak duit, bini seikung aja. Kita duit lebih banyak berarti daripada ikam. Artinya jangan mengukur orang dengan duit. Walaupun ngalih kita hidup tanpa duit, kayak itu. Jangan ini terus dipikirkan. Yang dilarang Allah Ta'ala digawe. Ya kalau awal ada pengusaha, karena teleponnya, Pak Haji saya ada di Samarinda aja. Saya ada di Samarinda. Ulun tahu gurunya telepon tuh telepon silaturahim pang, tapi ulun maksudnya tahu. Tak duitnya kayak itu. Kenapa? Kalau kada diberi duit, kena izinnya dingalihkan. Hendak berizin lawan tuh nanya yang mana paksa diunjuk kasihan. Kayak apa yuk? Apa bedanya kita dengan orang miskin minta kayak itu? Orang minta mengemis adalah harga diri kayak itu. Ini umum lah, ulun kada manusia siapa-siapalah umum. Kalau pang kena tersinggung kada. Ini dalam rangka kewajiban kita menyampaikan ya kalau supaya umat Nabi Muhammad jangan menggawi yang angka itu ampihan pang kada ada harga diri. Berharga, makanya kita kada mau lagi memandang rendah gawian orang tukang, gawiannya napa itu mencari sampah atau melondri, baharikan mengambil tapasan, itu semua mulia gawian itu dengan tangan sendiri, kada mengalihkan orang, kayak itu mulia. Termasuk juga minta maaf, termasuk kadusa bepaksaan hendak mencari yang hebat-hebatan, memasukkan anak di sekolah favorit, amun kada lulus dipaksakan bayar itu. Kada ada sekolah, pasti ada kalau di Indonesia ini. Andai kata tutup juga tuh kada kawa lagi, sekolahkan aja lagi di rumah kayak apakah dididik. Yang penting anak kita jangan dimulai dari hal yang kada baik. Kayak apa jar anakku yang sudah terlanjur dibaiki ya yang sudah ada, yang setelahnya itu jangan lagi baik anak atau cucu kita yang menagur-tagur di anu. Itu dulu Guru Abdul Qadir, Guru Abdul Hamid yang ahli Quran tuh, abahnya Guru Pahmi orang Amuntai, anaknya anak masuk di Departemen Agama, sidin ya tinggal tunjuk banare masuk ya situ. Masuk kau aja sih Den, cuma kada mau ikam masuk seorang nak kayak situ nah. Jangan artinya lulus bukan karena aku, karena ikam lulus lulus kada kayak itu. Jangan dipaksakan kecuali memang ada peraturan. Oh ini aku sebagai wali kota, ini aku sebagai ada jatah kekanakan masuk di sekolah SMP ini, jatah 2 orang, jatah kepala sekolah 2, berarti 2 kepala sekolah rezekinya. Ada berjatah penjatahan, amun penjatahannya melalui pintu belakang boleh. Merusak anak kita bujur tuh dimulai yang kada baik. Pahamkah itu? Lawan-lawan pang hawa nafsu tuh, kawa aja dilawan, kawa aja tuh lagi. Kemudian yang berdagang, kita tersetup nama akan ini yang penting pang juga. Yang berdagang, yang berjualan nih di pasar, amun kawa kada berdusta,
kadusa berdusta kawaja berjualan kada berdustanya han padahal sah lah jual belinya sah banar sah cuma bukan sah banar sah aja tuh lah cuma kada berkah. Harga baju nih modalnya 500.000 lah harga baju modalnya 500.000 modalnya 500.000 lalu inya berjualan di pasar. Datang orang, berapa harga baju? 900 jar. Misalnya 900. Mak jar larangnya ujar pembeli. Anu kawakah modalnya 500 kan bisalah kurang. Berapa? 700 lah. Mak jar turun banarnya 200.000 kada sampai modalnya. Padahal 200.000 sudah untung muah banar tempeleng kada nih. Nah nangka itu tuh nah kadusa kawai kadusa berdusta. Berapa ikan menawar 700 emak kada kawa lagi kada kawa anu kada kurang itu ayah sudah ulun anu nah harganya 7,5 750 nambah 50.000 aja lagi pian nangka itu kan bisa aja yang penting melayani dengan baik 7,5 wah ujar yang anu kada kawa aja aku 700 yang kain aja buai nah kan sudah masuk 200 nah 725.000 ulun naikakan pian anu banar tuh 700 tuh harga anu sudah itu ayahnya nah sudah kada ada dusta kalau ngkawa dihindari berdusta itu amun yang di tempat pelelangan itu minta maaf lah, aku minta maaf benar kalau yang kebetulan ada keluarganya atau pian yang kebetulan ada di kantor tolong kada tahu siapa orangnya yang di kantor tuh yang napa itu melelang proyek ikam yang memegangnya di situ kepala kantornya kepala bagian situ nah kadusa lagi digawi itu manjem kada digawi itu sudah kadusa biar aja yang lain kadusa di anu yang lainnya sama-sama tahu dan itu pian kada ini kan cuma mengingatkan benarai kalau pian biar kada belajar beristilah gen masalah itu bahwa itu kada boleh tahu aja itu tahu kita hanya mengingatkan jangan sampai dilakukan yang itu kan tahu kita salah tuh jelas salah kalau tuh biar kada belajar. Kalau masalah puasa ini yang membatalkan puasa bisa aja orang kada tahu. Tapi kalau itu pasti tahu sudah. Tak ambil hak orang lain. Kasihan bubuhan anu nih kontraktor kada terlalu banyak untungnya. Orang begawinya kada. Aku gin begawi aja. Begawi tapi ikam digaji. Kalau di kantor itu digaji kalau tuh. Lain halnya kita keadaan ulun membuka jalan mudahan jangan juga. Lain halnya sudah tuntung selesai inya dapat kontrak itu memang sesuai dengan apa gawiannya dapat lalu datang pengusaha itu datang kepada kita memberi duit memberi sekian duit memberi jangan jadinya aku kada mau tetap kada mau memberi padahal kan ada hubungannya kan kenapa pian kada mau coba bayangkan kalau aku kada di proyek situ kada di bagian situ maulah ikam memberi aku duit itu maulah itu yang bujur-bujur waro yang menjaga benar tapi kalau orang yang biasa aja nah tapi itu kada haram kan aku bujur-bujur karena minta andai kata ikam tuh karena memberi ini tetap aja ku akan ampun ikam itu karena memang ikam yang berhak sudah selesai diambilnya diambilnya bagi akannya lagi dengan orang lain nah makanya kalau bisa kayak guru Udin kasihan lah karena ada orang bermasalah dengan kapolres itu kapolres ini tolong pangguru teleponakan guru kawai menelponakan tolong pengurusakan ke masa coba bayangkan pian, coba secara akal aja nih. Guru bebacaan, nangka ini nah bebacaan. Kalau hari-hari nah liatin nah ini kitab nah, liati bujur-bujur muhaai, ikam suruh kami mau urus ke sana lah. Ketelaluan banar, hendak ditolak kada nyaman juga. Disuruhlah berurusan dengan Andi Harun dengan seitu tuh. Sudah kita mendoakan,
sudah kena mun anu kita disalahkan, disuruh lagi nang ka itu, maka kami sudah memadahkan. Kira ikam kami hendak pada minta kasih itu kadada. Karena ini pemerintah perlu dikawali, bukan kita datang ke situ anu disuruh-suruh lagi nang kayak apa adab ikam dengan ulama, apalagi nang kayak guru udin itu wali Allah taala, ikam suruh kasana kemari lah, aku lagi disuruh ke situ lah, sama biar kada menyuruh peguruan seorang. Jangankan itu, Guru Jamal tolong talkin anu guru udin, sama aku memerintah apa guru, ada aku apa aja, ujar guru udin. Ujar sinin ampih ikam bebini dua, ampih ulun, cuma sinin kada melarang terus ulun. Adab tuh nah lawan guru. Suruh terus guru badab, coba pikirakan ente na kayak apa hendak dapat berkah ilmu, guru disuruh lah. Kalau kayak itu guru lah, berarti wali kota itu di bawah derajat pian lah. Nah kadang nang kayak itu kisahnya. Yang masalahnya nih ikam menyuruh-nyuruhnya ke situ. Kayak itu aja pang. Guru ini kada purun, kada kawa kada kawa. Kayak apa kasihan yang datang ini. Salah lah yang datang. Kada salah panginnya kada tahu kasihan. Cuma kayak itu aja jangan di bemamai jarsin kada. Amun ustad hendak meper-meper dengan itu, dengan tujuan dapat ngalih aja sudah. Beparak dengan yang itu. Kalau ini beparak dengan pemerintah karena demi untuk masyarakat, itu bahkan bahari itu ada yang mencium ke batis nina, diciumnya pada wali itu. Kenapa? Wali itu mengalahkan dirinya demi supaya orang si pemerintah ini jangan menzolimi masyarakat tuh, supaya jangan menzolimi masyarakat. Ya kalau tuh makanya gubernur, camat, wali kota syaratnya apa gerang? Pemimpin itu bertakwa. Kalau kepada Allah bertakwa. Nang kayak apa anak bertakwa kepada Allah? Kalau kada parak dengan ulama, kada dekat dengan ulama, jauh dari ulama, sakahandaknya ya stresan tuh. Makanya dekati ulama, berparak dengan ulama. Nih yang dibaca guru berataan, didoakan, dibantui, bujur-bujur. Jangan disuruh-suruh yang kada-kada, disuruh melalui proyek apa segala. Sidin aja kada paham disuruh nama sidin. Kenamun kada lolos ampun ikam, gurunya disalahkan. Lolos kita supan juga dengan supan ya kada gampangan. Gawian ini mana sidin hendak bebacaan, hendak istirahat lagi. Ini sudahnya yang ini kada curhat pang. Adab tuh, adab kita itu adab. Kayak itu orang bahari beadab lawan peguruan, mau hendak dapat berkah ilmu, jangan nuntut ilmu aja, adab kada dianuakan. Beadab ini yang penting, ini yang dianukan Ahlus Sunnah wal Jamaah nih, menghormati para ulama kita yang terdahulu, para aulia yang terdahulu. Kayak itu tuh, saya kira ini dulu lah, karena kita sambung yang membatalkan puasa. Minta maaf atas segala kekurangan ulun. Ini semata-mata gawian-gawian yang kada kakaruan itu yang bisa merusak kita ya. Kalau awalnya memang modalnya kada baik, tuh kada baik juga hasilnya. Artinya duitnya habis nang kakak itu aja. Paling-paling habis dipakai berzina, dipakai hura-hura, ke Thailand sana, ke Cina. Di Thailand tuh rame jarnya. Melihat macam-macam tuh yang kisah. Kalau di Jakarta tuh ada mandi 6-9, ada mandi kucing, ada mandi susu. Kalau di Thailand itu jar bisa
bisa apa yo, bisa meniup gelombongan kanggit babinian tu lelakian yang melihat dan bisa menyumpit jar. Ada kalau yang tapi yang dianu tuh kan di astagfirullah jar kita dasar bisa meniup lilin di muka cocok juga babinian tuh hak kehakonan juga mungkin dibayar leh lilin di menyala pakai anggitnya tuh meniup put bisa juga ada jong meniup itulah antik juga bisa meniup kan itu yang ditonton bubuhannya pakai duit mana pakai duit itu oh, anu kayak apa jar si anu tuh jar pakai duit halal tuh nah rugi duit halal jadi disiksa duit halal ataunya duit halal digunakan ke jalur yang baik. Kalau duit haram itu ada lagi ditakon di mana karena di akhirat rezeki yang kita dapat ditanya dua. Kalau ilmu kan satu aja, kalau harta dua. Di mana dapat? Dari yang halal, selamat. Kemana menggunakan? Ke jalan yang halal juga, selamat, dapat pahalanya. Itu harta yang bermanfaat. Ada lagi yang kedua, di mana dapat harta? Dari yang halal, selamat. Kemana menggunakan? Melihati anu yang betiup tadi duitnya. Nah, pukuli orang. Dari mana dapat? Dari yang haram. Itu ada lagi ditanya kemana menggunakan? Sudah, kemana? Dari yang haram, sudah selesai. Dari mana dapat? Maksa duit orang supaya dapat proyek. Itu nyiksa, langsung disiksa. Artinya tutupang solusinya kalau kada ampih mengundurkan diri atau keluar dari kantor itu ampih pensiun cari gawian lain atau kada menggawi itu lagi tetap di tempat itu tapi kada menggawi itu wah itu ganal banar pahalanya. Perlu pian ketahui ini fair aja dibuka aja pegawai negeri itu kan minta maaf lah jangan sarik pegawai negeri itu kan bercampur kalau duitnya itu nah ambil yang halalnya kada apa-apa. Pegawai negeri itu sama nang kaya banyu karang mumus atau banyu mahakam ada tahinya ada sampahnya ya kalau tuh ada tahinya ada sampahnya. Karena di duit itu kan ada mengambil dari retribusi peternakan babi, ada mengambil dari KP yang di situ bercampur kalau duitnya situ kalau ada mengambil pajak yang berpaksaan tuh ya macam-macam. Kalau pajak itu kan bercampur tuh ada yang memadakan haram, ada yang memadakan itu, ada pokoknya bercampur dengan subhat duitnya itu yang kita ambil ampun kita seorang gawian kita. Kalau ibarat banyu di sungai itu bercampur macam-macam, kita mengambil turuti PDAM, mengambil yang bersihnya aja. Nah itu duit pegawai negeri. Makanya kada usah terobsesi itu aja gawian nang kekaya kada ada lagi gawiannya selain yang itu. Banyak gawian, bahkan ulama kita mengadakan 90% rezeki itu ada di perdagangan. Nah berdagang. Ada lagi rezeki nang kaya banyu sumur. Nah kalau banyu sumur itu nang kaya petani banyu sumur kada bercampur apa-apa ya kan. Nah, ada lagi rezeki itu banyu mata air. Kalau banyu sumur bisa tegugurin aja sih kan, tapi kada bercampur terus dengan aja. Kalau air mata air itu kada bercampur langsung dari sumbernya. Nah itu kayak orang yang berburu, tapi alat berburunya itu alat yang halal. Nah itu paling halal tuh. Ada lagi di atas halal daripada itu harta rampasan perang tuh halal benar tuh. Tapi kita kada ada lagi kalau sekarang ini kada ada. Orang menyerang negara kita lain sesama
Sesama di sini ada Kristen, di sini ada Islam, sama-sama Indonesia. Lalu kita perangi Kristen itu lalu kita dapat lalu kita misalnya Cina di Mukani, nah ini kan kada agama Islam, kita bongkar rumahnya, kita ambil itu antara itu mah ambil ampun orang ngarannya senegara kada boleh. Ini yang orang perang antara orang memerangi kita. Contoh perang Badar Bahari. Nah itu begitu musuh meninggalkan perang antara negara nih, ya negara kita diserang kada bersalah apa-apa, dicaploknya oleh Israel misalnya, perang kita, buahnya nyerang, kita serang buahnya, lari kalah, harta yang ditinggalkan itu hak, itu halal benar, itu halal tuh halal benar, itu yang paling halal tuh. Kalau ada harta peperangan kita minta kita untuk penerang hati, paling halal pang itu. Apalagi yang lebih halal lagi harta peperangan itu, misalnya sebelum perang, kalau dulu Bahari sebelum perang itu masing-masing panglimanya berhadapan atau jawaranya berhadapan. Kalau musuhnya gugur, nah harta yang ada di awaknya tuh hak yang itu paling halal lagi itu. Bukan merampok tuh, lain. Nah itu peperangan. Nah itu cari harta. Ngalih jar yang mencari halal ini, kadang ngalih. Kita benarnya kada mau. Kada ada jar yang ngalih sugih, maksud lu ngalih sugih jangan amun kada mencari yang kada baik. Ayo silakan sugih amun hendak jadi kayak itu. Kalau Allah Ta'ala menyuruh mencari yang halal, yang baik, berarti Allah Ta'ala bukakan jalur rezeki yang halal dan yang baik juga. Maka itu yang kita cari. Kesimpulannya begawi bujur-bujur aja, cari bujur-bujur, insya Allah dapat aja duit. Aku jangan ngalih banget dapat duit, dasar pengoler juga. Amun mau aja begawi insya Allah, apalagi di Kalimantan Timur, amunnya kan dapat di kota ini, ke belakang sedikit, ke dalam sana sedikit, ke Tanah Hulu sana, nah cari kemana ke daerah sini. Kalimantan Timur ini asal mau begawi aja, modal parang sebiji di tangan, sudah nukar kaos tangan ke hutan kah, mana basakan ampun orang. Jadi yang penting kawa makan. Tapi jangan itu aja dipikirkan kayak apa meningkatkan ekonomi kita yang kada membunguli orang. Jangan berpikir hendak membunguli orang, kada kawa sugih itu, sebab pikirannya terbatas. Apalagi berpikiran minta aja, jangan jadi pengemis, minta. Makanya kalau di jalanan ada orang minta-minta, jangan berniat kada membari, hendaknya membari, kasihan kalau dibari ininya di sini terus, kasihan ininya, bukan kada mau membari, hendaknya dibari. Ulun dulu menantang tuh departemen sosial supaya jangan dibari ujung orang, ke masa dilarang. Sekalinya setelah dipikirkan bujur juga, amun dibarinya di pinggir jalan itu terus, itu aja dipikirkannya sampai tuha. Maksud kita supaya ampe, supaya berpikir bagawi, bercari duit yang halal. Ampih minta lawan orang, pian jar guru bulan-bulan minta ke sana kamari, itu lain minta, itu akan menjalurakan duit orang supaya tepat guna, kada minta. Mana ada pernah kita minta takutnya aja orang sugih. Adakah pernah ulun minta pribadi, Pak Haji ulun hendak kawin nambah bini, minta duit pang, kada ada. Pak Haji si ulun kada ada duit, nah hendak mau ongkosi anaknya garing, anaknya hendak sekolah, anaknya sekian, orangnya 20, mana duitnya. Pak saya minta tolong si Den untuk mengalurkan, nah ini pian yang memberi, pondok si perlu, pondok si ini perlu. Nah ya itu tuh anunya, bukan untuk kepentingan pribadi biar kada memberi sopan, kepentingan pribadi dianuakan, apalagi mengajar untuk yang itu. Sorry aja, maksud lu nyambat sorry aja tuh mudahan jangan kita ya orang peminta-minta. Alhamdulillah mama ulun nang kayak itu ajari, dan guru sekumpul juga ajari kayak itu. Nih kecuali ini nah yang bepandir hanyar bepadah minta. Selama kawa aja makan jangan minta, selesai. Bagus kayak itu supaya kita
ekonomi kita supaya kuat, jadi supaya berpikir kayak apa cara mencari duit yang halal. Saya kira ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Minta maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'afani karim wa'afani rahman wa'afani arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma syaa Allah la quwwata illa billahil aliyyil azim.